Mauliate ma di hamu raja ni amangboru. Alai adong pangidoan nami tu hamuna. Gabe tulang. Jadi di partingkian on ala hami ma nuaeng nagori Partogi, dohot hami ma raja pargomgom. Hami ma na laho pasahathon saput, dohot hami ma laho pasahathon ulos sari na tua. Molo boi nian pangidoan nami raja ni amangboru, jolo hupasahat hami saput laho mangihut ma annon dohot ulos sari na tua. Dung singkop annon na dua hami, gabe, patupaon nami ma parbue ni angka holong nami tu pinompar ni on iboto nami dohot di angka na martinodohon. Boha raja ni amangboru, dos do rohanta disi? Gabe tulang, gabe tulang. Jadi molo di angka panjaloan annon, sisahali panjalo, sisahali manjalo ma baen hamu hami di haroro nami. Alai di panjouon dohot di angka pambahenan, angka na denggan i ma baen hamu. Jadi songon na somal na di bona pasogit i ma tabaen, tarsera songon i ma ate tulang. Parjolo ma saput, dung i, dung sahat saput pasahaton ni hamu tulang nami ma songon tujung sari matua tu ina nami. Dung i tu ama nami. Dung i tomutomuon nami ma hamuna saluhutna tulang nami, hulahula nami dohot hulahula na manjahit. Ndang pola be. Jadi sahali masuk hami annon, hupasahat hami saput, laho hupasahat hami ma ulos sari matua, laho manguruthon ma annon hami di acara, di angka parbue ni holong nami, baru sahat ma tu angka hata. Gabe jala horas tulang, gabe jala horas tulang. I do sahutakasi tulang, mauliate, malambok pusu hamuna tulang, di hami angka pargellengonmuna. Antong tulang, songon na huhatahon hami nangkiningan di hami angka pangidoanmu, pangidoan ni angka pargellengonmuna. Na masihol do hami tulang di angka hata pasupasu nang dohot di angka parbue ni holong. Asa hamuna ma nian tulang songon na manordak di angka parbue ni holong tu hami pargellengonmuna, tarlumobi ma tu pomparan ni ina na jumolo on. Sidok boti ma tulang, mardongan mauliate. Mauliate raja ni amangboru, tagas so huhatahon hami angka parbue ni holong na laos hupasahaton nami. Asa jolo mangido izin ma jo hami sian angka horong ni hulahula. Gabe tulang. Jadi songon i ma nangkaning di hamu haha ni parhundul nami, bona tulang, Raja Lumban Nahor, Mamora Panaluan. Suang songon i nang dohot tulang rorobot Raja Matondang. Jadi molo boi nian pangidoan nami raja ni doli, ala hami do dison hulahula, hami dison tulang, hami do dison dohot hulahula ni anak manjae. Molo rap pe hami marsuhut di na laho mangulahon ulaon on sian na tolu na hurokkon i, unang ma nian adong mangorui di angka sangap di hita di angka hulahula. Boha haha parhundul? Gabe horas. Jadi molo tung parjolo pe annon hulahula ni anak manjae dohot hami ndang na mangorui di angka ulaonta i, amang. Gabe horas haha parhundul. Jadi songon i ma. Jadi nangkaning nunga dos rohanta dohot raja ni parboruonta di na manambai angka parbue ni holong, alai songon do na hamu suang bona ni hasuhutonta, hamu ma na mangkatahon parbue ni holong na laos sipasahatonta tu pinompar ni ibotonta na jumolo on. Pinasahat ma tu haha doli nami. Ya, mauliate ma. Songon di pangidoan ni raja ni amangboru manortor di angka ulos holong i ate. Gabe tulang. Jadi na tangkas tutu i nangkin i. Ulos saput sian hami hulahula, ulos tujung sari matua sian hami tulang, tolu ianakhonna. Gabe tulang. Pangidoan nami nian ris ma nasida. Na uli utusan nami saluhutna. Jadi ala naung marpahompu do sian anak, marpahompu sian boru. Songon pangidoan nami nian amangboru. Parsadaan ma tu pahompu tubuan ni anak, parsadaan tu pahompu tubuan ni boru. Gabe tulang, i ma. Hera songon i ma pangidoan nami. Alai hupaihutihut hami nangkin jujur ngolu i. Adong do i angka na marhahamaranggi, alai di panjou ni horong ni hulahula songon na so adong do digorohon hamu raja ni amangboru. Molo tung adong do i angka na marhahamaranggi, rade do hami pasahathon manang na tu ibebere nami, iboto ni olo. Mauliate ma di na marpanangkasi hamuna tutu horong ni hulahula nami, taringot tu angka beremuna di hami na marhahamaranggi. Nunga tung songon i haroa turpuk tulang di hami pargellengonmuna. Ia molo hahaanggi ni damang na mangkabaluhon inanami on, nunga jumolo manopot Tuhanta i tulang. I do asa ndang pola hubaen hami be disi angka panggoraon. Songon i ma tulang hatorangan sian hami pargellengon mardongan mauliate. Tong tangkasan nami hamu amangboru. Ai angka pahompu nami pomparanna. Ndang hira apala di bagasan ombas on pomparan ni bere nami martinodohon. Ndang adong tulang. Jadi songon i ma di angka partordingna ate amangboru ate. Jadi naung digorahon hami nangkin. Molo dibereng hami do pitu bulung ma sian hami. Gabe tulang. Olo, holan tu pomparan ni amangboru nami on ma na boi pasahat hami annon. Tu ianakhonna tolu, tu pahompuna dua. Lima tambah dua, pitu. Iya. Tangkas nangkin naung dijou anggi doli nami. Molo hami pomparan ni Ompu Somba Debata Raja Siahaan do hami. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi huhatahon hami ma nangkin di haroro nami songon i. I ma angka parbue ni holong sian hami hulahula. Sian hami tulang, nang songon i hulahula na manjae. I ma songon pangidoan nami, mauliate. I ma sude sian hulahula, tulang, dohot hulahula na manjae, hira songon i do tulang, pitu lembar. Jadi santabi tulang, baru dope hutami. Ala ro do iboto ni amanguda nami on. Jadi molo tung na marpangidoan pe hami tulang, parsadaan ma tu na marhaha maranggi dohot iboto on, namboru nami on ma annon sijalo i hasahatan ni, ba malambok pusu hami pargellengonmuna tulang. Jadi mauliate di hamu raja ni pamoruon nami. Anggo ditaringot di hasahatanna, molo tung hamu pe na mangatur mardos ni roha na uli di. Na sonari na gabe na sitangkasan nami, atik pe haru na hurang na naeng sipasahaton nami, ba molo tung haru na sipangidoonmu hami, parade do na patupaon, na tarsongon i do na. Mauliate, mauliate godang ma di hamuna hulahula nami, tulang nami. Toho do tutu nangkiningan tulang songon naung nihatahonmuna. Sada do hamuna hulahula nami dohot tulang nami. Suang songon i dohot hulahula nami. Ai sangka do rohangku nian nangkiningan tulang. Holan sian hulahula ni hatihaonmuna i. Molo tung pe tulang, dibaen hamuna tong muse tordana sian tulang. Rade do hami tong tulang manjalo. Sidok boti ma tulang, marga mauliate. Jadi mauliate raja ni amangboru. I do nangkaning na manat dongan tubuhon manungkun hamuna. Jadi ala so adong nangkaning panjouon ni horong ni hulahula na martinodohon. Jadi hupingkiri hami na so adong do haroaro di angka na martinodohon manang pinompar na adong di Bandung on. Nian molo hami sian horong ni hula tulang di na martinodohon amanami on, ni on laenami on, pasahaton nami di dohot tu ibotona. Alai ala so adong dibaen hamu panjouonna, gabe tong ma songon i molo pangkataion nami. Antar songon i do nangkaning raja ni amangboru. Alai molo tung na songon dia pe nuaeng adong pangidoanmu, na uli ma i. Jadi nangkaning pe, ai nang di pangkataion nami, sai sada panjaloan ma hamu di horong ni hulahula dohot tulang, dohot di hulahula ni anak manjae. Alai anggo pambahenan nami da tolu i hot di hasahatanna hamu ma na mangatur. Ise ma annon na manjalo. Ai sai didok na tuatua raja ni amangboru, masih mula karat pak na jolo ni. Anggo dijou hamu nangkaning horong ni hulahula na martinodohon, hami pe hatahononna. Songon i do raja ni amangboru. Mauliate ma hupasahat rohanami tu hamuna saluhutna raja ni tuturnami, tarlumobi di hulahulanami nang dohot tulangnami raja i Raja Siahaan. Rajanami raja bolon, molo taringot tu torda ni ulos nangkin na nihatahonmuna tulang, malambok pusu hami angka pargellengonmuna, hugabehon hami ma i tulang. Alai tulang, marpanangkasi hami angka pargellengonmuna. Nangkaningan pitu dihatahon hamuna tulang, i ma ulos saput. Papitu ulos saput do i tulang, boha dohot ulos tujung tulang. Papitu i do langsung tulang. Mauliate, gabe jala horas tulang. Hugabehon hami ma i di bagasan las ni roha. Alai songon na manang hamu adong iboto ni, lebih baik. Iya, parsadaan ma tu na marhahamaranggi. Iya. Parsadaan ma tu na. Iya. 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 I ma tulang di angka pangidoan ni hami angka pargellengonmuna. Jadi nunga tung tangkas nangkiningan tulang, tolu ianakhon ni inanami naung jumolo mangguling ari. Sada pahompu sian anak, dua pahompu sian boru, lima berarti. Terus ba tu namboruna, parsadaan ma tu namboru dohot tu na marhahamaranggi. Hira songon i ma ra tulang ate. Dungkon i annon tambana manang na ise pe huaturhon hami ma annon tulang, ise hasahatan. Baru saput dohot tujung ma ate tulang. Songon i. Mauliate ma tulang, hugabehon hami ma i di bagasan las. Jadi unang sai songon na bingung hamu raja ni amangboru. Ianggo na dua i unang hitung hamu. Molo hata ulos holong, berarti nangkaning ala sia idokkon hamu gabe pitu ma ulos holong. Na pitu on, na pitu on hasahatanna ise, hamu ma masiaturan. Gabe, gabe. Tarsongon i do na. Jadi dos ma rohanta ate. Jadi nangkaning ala nunga sisada hata, sisada pambahenan hita sian horong ni hulahula dohot tulang hulahula ni na manjae. Suang songon i nang dohot di angka adatna dohot di angka holongta ate. Jadi songon i ma, pinasahat ma muse tu hamu bona tulang. Mauliate ma dipasahat hami di tu hamu tulang partogi dison, hulahula, pasahat partingkian tu hami, molo sian hami bona tulang Lumban Nahor na mora panaluan. Jadi di hamu raja ni amangboru nami Situmorang Sipitu Ama, patuluan nai ma songon holong nami tu pahompu nami dison. Jadi molo sian hami bona tulangmuna, lima bulung ma. Ala nangkaningan tutu i patorang hamu nangkaning. Ala so dison do tutu i ma pahompu nami na marhahamaranggi. Holan ibotona do tutu dison. Sada ma na manjalo, parsadaan ma tu iboto ni pahompu nami on dohot tu na marhahamaranggi. Sada ma tu pinompar ni pahompu nami on baoa. Sada ma tu, parsadaan ma tu boru ni pinompar ni pahompu nami on. Parsadaan ma tu pahompu ni pahompu nami on, anak dohot boru. Songon i ma sian hami bona tulang. Dia muse pangidoanmuna, na rade ma hami disi mardongan mauliate. Lima bulung ate tulang. Na uli. Gabe jala horas. Mauliate ma di hamuna bona tulang nami Raja Lumban Nahor na mora panaluan. Jadi sahat ma muse tu tulang rorobot hulahula nami. Gabe mardongan horas. Jadi songon i ma raja ni amangboru, partorang na laos sipasahatonta di banta sundut sian hami hulahula. Jala nangkaning ala nunga dipatarida hamu saluhutna di angka sangkap ni na laho mangulahon adat hita, sahat ma i dohot tu na dihatahonmuna, i ma boan ni iboto nami naung jumolo on. Gabe tulang. Na marmiak-miak ma nang angka pangkataion. Jadi taringot di angka parcambaran raja ni amangboru, nangkaning na nidok hamuna. Ba i na masa di hutamu i do nang sisaronna. Jadi hudokkon hami ma i saluhutna. Songon i ma raja ni amangboru. Mauliate ma tulang. Jadi mauliate ma di hamuna hulahula nami, tulang nami saluhutna. Taringot tutu nangkin di angka parcambaran tulang. Ba molo tung na songon i pe tulang na boi hupasahat hami maradophon hamuna, pasangaphon hamu angka tulang nami saluhutna. Las ma rohamuna. Alai tulang marpangidoan hami, molo tung jambar mangihut pe langsung hupatupa hami di ari marsogot. Ba tong tuturi hamu hami tulang. Sidok boti ma mardongan mauliate. Na uli gabe, huhorasan hami ma i pangidoanmuna. Mauliate ma tulang. Jadi Tauduti ma muse tulang. Molo tu partingkian, taringot tu partingkian nangkiningan tulang. Nga huhatahon hami nangkin jam 9. Jadi mauliate ma di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu, tarlumobi ma di hita di dos ni rohanta nang di dos ni tahinta. Nangkiningan nunga tapangidohon taringot tu ulos tujung sarimatua. Jadi santabi di hamu angka tulang nami saluhutna. Tulang nami raja i, Raja Siahaan. Marpanangkasi hami tulang asa tuturi hamu hami. Di ari marsogot di ulos tujung sarimatua on, pangidoan nami nian tulang. Di tingki diuloshon hamuna, dipasahat hamu ulos tujung i tu amanami na mangkabaluhon inanami on. Laos disi ma nian hupangido hami tulang, laos paturut hamuna ma tu abarana. Hira songon i ma nian pangidoan nami tulang. Ai do hata ni adatna, i do na pangulahonon raja ni amangboru. Hamu pe nangkaning na didok hamu jambar mangihut. Molo dung jambar mangihut, ndang adong be ulaon di jabu. Gabe tulang. Tung na songon dia pe. Nuaeng, raja ni amangboru, di teknis ni angka siulaonta, hami pe horong ni hulahula tangkas do huboto hami. Gabe tulang. Jadi tung pola pos, ima pos ma rohamuna. Jadi annon pasahaton i, ala sahat tu pola. Jadi ima hatana molo didok ulos sarimatua ma, na hita on do sai tapandokkon ulos tujung, tujung, asa itu kok ulos sarimatua, nga jelas molo sarimatua, nga tujung, antar songon i do nang di pangadanton. Songon i ma raja ni amangboru. Mauliate ma tulang, marlambok pusu hami di angka panuturionmu. Tauduti ma, didok rohangku tulang nangkiningan di partingkian na mara. Jadi songon on raja ni amangboru, jadi molo di partingkian di rohangku molo jam 9 alani mamereng angka situasi. Nian pangidoan do sian hami horong ni hulahulamuna, alai molo tung pe na songon dia ndang adong mangan do di roha. Ala sahali panjaharoan do hami di haroro ni ulaonta marsogot na toru i. Jala sahali acara do hami. Jala lak disi do nang do pasahaton nami angka parbue ni holong nami. Molo tapanangkok hulahula i jam 10 boha raja ni amangboru. Na uli tulang. Rade ma hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama. Jam 10. Surat hamu boru nami. Jadi songon i ma raja ni amangboru, molo tung adong pe angka na hurang na sipangidoonmuna, ba tong ma hata angka tangkas ison. Inna rohangku marsipaingotan hita, di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu, nunga hera singkop berarti. Marhata sigabegabe nama, nangkin nga huhatahon, nangkin nga jala nga tangkas hita manangihon ra, molo tu huria pasahatonta ma jam 2 teng. Jadi inna roha marhata sigabegabe nama ate. Suang. Nah, molo tu huria nangkin nga tong tangkas tapasahat. Nah, TPU Santiong Cimahi. Santiong, ya. Molo bahasa na on annon, ala hurang pantusi marbahasa Sina. Jadi, alana hami parsamosir do hami, jadi pola tangkas huboto Santiong no. Jadi, songon i ma inna rohangku tulang. Ala marhata sigabegabe nama hita, inna roha. Alana marhata sigabegabe tulang. Songon on raja ni amangboru, tung pe marhata sigabegabe, na tong hatahon hamu aha na siulahononta. Gabe tulang, gabe tulang, i do na naeng huhatahon tulang. Jadi, inna roha tulang, ala naeng marhata sigabegabe nama. Alai santabi tulang, sebelum marhata sigabegabe. Parjolo ma nian tulang, jolo huhatahon hami, jolo dijahahon boru nami, songon hasil ni pangkataionta apala di tingki on. Dung singkop annon tulang, atik dia adong angka na hurang singkop dope. Dijaha boru nami songon hasil ni pangkataionta. Langsung ma tulang, hupature hami, jala laos saksihon hamu ma tulang, ala ndang masuk dope tu jabujabu na so pinungka ni tanganna i, ina na tahaholongi on. Hupature hami ma annon i bagas tulang, saksihon hamu angka tulang nami ma dohot hulahula nami, hugorahon hami pe hamu annon tulang. sian tonga ni bagas nami. Songon i ma pangidoan nami mardongan mauliate tulang. Ulaon hamu ma raja ni amangboru. Songon i ma di hamuna boru nami, asa jahahon hamuna ma jo hasil ni pangkataion. Mauliate ma di hamuna hulahula nami Situmorang Sipitu Ama, na parsaoran partingkian tu hami borumuna laho manjaha hasil pangkataionta tanggal 19 Maret 2024, di na mangguling ari Ompu Josete boru Siahaan. Sada, ulaon sipatupaon marsogot ulaon sarimatua. Na pasahathon ulos saput sian raja i Raja Siahaan. Na pasahathon ulos sarimatua sian raja i Raja Siahaan. Boanboanna na marmiakmiak, hasahaton jambar tu hulahula Raja Siahaan osang, tu tulang Raja Siahaan sombasomba na gok, tu bona tulang sombasomba na gok, tu tulang rorobot sombasomba na gok, hulahula na manjae Raja Siahaan sombasomba na gok. Manomu hulahula Raja Siahaan parjolo dimulai ma pukul 10.00 WIB. Dipasahat tu huria GKI Cimahi pukul 14.00. Parbue ni holong, i ma ulos holong. Na dipasahat hulahula, tulang, hulahula na manjae raja i Raja Siahaan, lima tu pomparanna, pasahat ma muse sada tu parsadaan na marhahamaranggi, sada, dung i dipasahat ma tu ibotona, sada, sude pungu ma ulos holong sian Raja Siahaan pitu. Sian bona tulang Lumban Nahor, na mora panaluan, lima bulung diatur ma annon di bagasan. Disuan di penguburan Santiong Cimahi. Songon i ma raja nami na boi tarjaha hami, atik boha amang raja inang soripada adong na hurang ajari hamu hami boru ni Situmorang Sipitu Ama. Mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu amangboru nami naung manjahahon hasil ni pangkataionta. Alai santabi amangboru, huralap saotik ate. Ia parjambaran jambar nangkiningan tu tulang Siahaan ndang somba na gok, somba do amangboru. Somba. Ndang somba na gok. Jadi songon i ma amangboru. Jadi songon i ma nang di hamuna hulahula nami, tulang nami saluhutna na huparsangapi hami. Nunga tung singkop di angka pangkataionta apala di tingki on di na marhata sigabegabe tulang, mangido hami di bagasan unduk dohot serep ni roha, di bagas nami ma annon hata sigabegabe, laos disi ma huampu hami angka hata pasugabe sian hamuna saluhutna, horong ni hulahula dohot tulang nami. Alai andorang so marhata sigabegabe hita tulang, jolo hupamasuk hami ma tu jabujabuna so pinungka ni tanganna ina na tahaholongi on, laos disaksihon hamu tulang nami, hulahula nami, annon hugora hami pe sian tonga ni bagas. Songon i ma mardongan mauliate. Gabe horas raja ni amangboru, ulahon hamu. Mauliate tulang. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi mardongan tubu. Asa masuk ma hita tu bagas, tarlumobi ma di boru nami. Di boru bere ni Situmorang Sipitu Ama. Tarbaen hamuna diparrohahon Bedi, Bedi. Mana, mana? Nah, harus hamuna. Songon i ma di hita na mardongan tubu, na marhahamaranggi, tarlumobi di suhut. Asa marhata hita tu bagas. Jadi songon i ma di hita horong ni Jadi, boru nami, pakai ramuna ma. Komando, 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 salah. Geser maju. Dia ke sana, ke sana. Pinggir, pinggir, sini. Lewat dong. Ya, keluar dong. Keluar dong. Usah kita geser. Sana, sana, keluar. Geser, geser. Dia dong. Son me bae tu son. Son me bae tu son. Ya, lampunya keangkat ya. Bisa diangkat. Awas tu terinjak kuale, bang, bang. Oke, jadi baen, siap-siap ma boru. Komando ya. Oke. Kamu sana, Kak. Sok kita, sok kita. Sok, boru. Boru, boru, sipitu ama, sok kita. Kudul komplit, kudul komplit. Mereka mau ini, ini, ini. Kasih kurang. Jolo masuk do tangan ni lae sipahutar, tarik tangan ni lae. Sudah. Satu, dua, tiga. Maju. Awas, KB. Awas, pelan-pelan. Pelan-pelan. Pelan-pelan, pelan-pelan. Kenapa tuh kamera? Tarik, tarik, tarik keluar. Ari rapas benak kubera, leber na kadogan deba. Santabi do hamu hulahula nami, tulang nami, raja i Raja Siahaan. Pak nai, pak nai. Iya. Wah, tarik bunga. Wah, tulang. Pete jo, pete jo, bere tulang, jo. Tulang Siahaan. Belum di pos. Belum di pos, baru ini tapa di, memang mesti ke kurang berapa tuh dari tulang ate? Tusok dong, tusok. Mantap. Jadi batal lagi kan ini? Ndang, 200.000, 200.000. Video. Oke. Sip. Tulangta 200.000 Simanjuni. Awas. Apa? Kamera, kamera, kamera. Oh, oke, siap, siap. Ama ni boru na burju ni, boru siapa ni? Oh, betul. Kurang dulu foto. Ate, ate. Karena waktu saya dulu. Iya. Ayo, lewat. Jadi, buat yang hula-hula nami, tulang nami dari Siahaan. Mari, bos, terbang. Jadi, yang seluruhnya orang yang hula-hula nami. Asa bereng hamu ma tulang, tu pos be. Nah, ini, ini, ini. Ini, ini. Itu kamera, do? Ayo. Boleh, tiga menit aja, do. Zoom, Pak. Garong, garong. Songon i ma di hamuna hulahula nami, tulang nami. Ari dia orang pas dope tulang. Kalau kamu maju, apa yang diinginkan? Jadi kami yang dulu. Kita hormati ma, anggota. Nggak apa-apa. Iya. Jadi di hita na mardongan tubu, Siahaan boru bere, songon hita posisi hulahula, tulang, hulahula na mandai, suang songon i di hamuna, haha parhundul nami, bona tulang. Raja Lumban Nahor, na mora panaluan. Tu bagas ma hita, raja nami. Maracara hita. Tulang rorobot Raja Matondang. Angka, angka, boru nami. Ini boru nami on. Kita orang on. Wah, guru. Nah, dia. ros partordingna, asa songon Molo nunga tingkos digokhon raja i, nunga tingkos i tulang, songon i ma sian hami pangolomuna. Mauliate ma, songon i ma nang di hita. Horong ni hulahula, bona tulang, tulang, hulahula ni Nugraha, songon i hita na pasahathon. Songon i ma di hita, Jadi acara sian hami amangboru. Coba bere kami itu di depan dulu, di sini, di sini semua ya. Bere, bere. Anak, parumaen, boru, di sini semua. Biar mengatur barisan. Ke sini, ke sini. Kita mau acara ini, acara masuk peti. Berbaris dulu dari kami sini. Anak sian kanan, boru si nomor 2 sama hela, baru boru sampula. Ke sana, ke sini, ke sana. Ini kursi taruh di depan. Ini anak-anak tuh kursinya, nah. Di kursi aja dulu. Kursi anak-anak, pakai kursi, nah. Pakai kursi, nah, Bu, ini. Jadi, sama ini nanti. Saat mulai acara ta, parmompo ni iboto nami, boru nami so. Jadi parjolo ma hita marende, dung i annon dibuka di bagasan tangan. Dung sidung i hami pasahathon hata tugar-tugar, hata apu-apu tu hamuna, tarlobi pomparan ni iboto nami on. Jadi songon di hita pangaturna, annon dipasahat hami ma parjolo tu hamu bona tulang, pasahathon hata tugar-tugar ate. Mauliate. Jadi di hamu parmusik nami, asa dimulai hami acara nami dison. Baen ma loguna 914, Sonang di Lambung Yesus. Adong dope parmusik ta, he? Parmusik nami. Sonang di Lambung Jesus, sonang na ro tusi. Unang be ho marbiar laho mandapothon i. Tongtong dijouhon Jesus, sai ro ma ho tu ahu. asi roha na sumurung ni habangsa di banua ginjang. Debata na mangolu, Debata na umbaga hami. Marhite hita nang Tuhan Jesus Kristus, Simalua jala Sipalua. Ponsa do rohanami apala di bagasan ombas on, Tuhan. Di na parhundul hami bangke ni inanami naung jumolo di anak Tuhan. Alai pos do rohanami di bagasan saluhutna. Na adong do angka rencana na lebih muli di hami. Tarlumobi di keluarga ni laenami dohot pomparan saluhutna. Di bagasan haporseaonnami, Tuhan, saluhutna. Di naung dialapmu ibotonami on, tu surga sonang, tu tangga siamunmi. Naung rap do tutu dohot ibotonami on. Di hami ma saluhutna angka na ditinggalhononmi. Asa lam pargogoi, pasahat ma angka penghiburan na sian Ho tu hami. Tarlumobi di keluarga ni laenami dohot pomparan saluhutna. Asa dia tong mangkirim nasida, Tuhan, pangkirimon na mangolu tu Tuhan. Na godang dope angka na uli, angka na denggan pasahatonmu tu keluarga ni laenami. Na ditinggalhon ni inanami on. Nang songon i do di parsaorannami di bagasan ombas on. Dirarap ma ulaon sihabatahonnami hami. Di naung mompo tutu inanami on masuk tu jabu-jabu sampe dung hata. Angka parhitean na uli, parhitean na denggan ma tutu i. Asa mompo ma saluhutna tutu angka na uli, angka na denggan i di keluarga ni laenami nang songon i pomparanna. Di ulaonnami di bagasan ombas on, di na ro do hami tutu di horong ni hulahula dohot tulang saluhutna. Tarlumobi ma, Tuhan, di na laho mangkatahon hata na uli, hata na denggan, hata togar-togar. Tarlumobi hata tangiang hami. Pargogoi ma hami, Tuhan, asa boi huhatahon hami tutu, Tuhan. Jala diantusi keluarga na ditinggalhon ni ibotonami, ma laenami dohot pomparanna. Asa anggiat boi tumibu tarapul roha ni nasida. Di parsaorannami di bagasan ombas on, mangkilala do hami, Tuhan, dosa do hami. Mangido mangelek hami sian unduk serep ni rohanami. Parjolo ma sampuon sian buku parningotanmi. Asa tung pe tapolin hami sahat ni angka pasahaton, sahat ni angka silas ni roha, hahipason na laho pasahatonmu tu hami saluhutna na pungu dison. Jalo ma Tuhan tangiangnami on, holan ma sahat ni sahat hami. Mauliate ma Tuhan, ala ni basami. Amen. Jadi pasahathon hata apul-apul, hata togar-togar, hurasa mewakili ma ate, sada ma sian boru bere, sada hita na marlubang tubu. Ala adong dope sogot ulaonta, sogot ma hita pasingkop saluhutna. Jadi parjolo dipasahat hami ma tu hamuna boru berenami. Hamu ma siatur. Horas jala gabe ma. Ala mangido tutu partingkian, hami boru marsogot pe na adong hata. Mauliate ma. Ina ma sian hamuna. Sogot ma. Ate adong na manamba. Jadi, santabi bolon ma di loloan na marhabot ni roha. Tong do hita mandok mauliate tu Tuhanta i, molo tung pe hita di partingkian on di bagasan habot ni roha. Hata ni Tuhanta do na mandokkon, mengucap syukur selalu meskipun dalam keadaan seperti apapun. Jadi parjolo sahali, mauliate ma dohononnami tu hamu keluarga besar Situmorang Sipitu Ama. Tangkas do i tutu, huparrohahon hami di sada ni tahi do, dos rohamuna. Mulai sian na patupa ulaon nangkin hita, i ma di na mangain, tauduti muse tu na pasahathon batu sulang, sulang-sulang pahompu, tauduti muse i ma di nangkin di na patupahon parrapoton. Huparrohahon hami do di sada ni tahi do, dohot di dos ni rohamuna na marhahamaranggi. Tangiangnami tu Amanta Debata, songon hata ni situatua ma dohononnami, asa tampudak ni sibaganding ma inna di atas ni dindingna, Horas ma antong hamu saluhutna na marhahamaranggi Situmorang Sipitu Ama, ala tangkas do huparrohahon hami hamu marsipairingiringan. Jadi tarlumobi ma di pariban nami ate. Pariban, dison jongjong do hami saluhutna hulahulanta, songon i nang hita na marpariban dison. Dohot do hami marhagogoon ni roha, i ma di parborhat ni angkang on. Songon dia nuaeng ponjot ni roham, boi do huantusi hamu. Alai ndang simanukmanuk inna sibontar andora, nang sitolu turpuk siamun lomo ni roha. Didok rohanta nian, naeng do donganta, tarlumobi ma dongan ni dongan ate, angkang on sahat tu na saur matua. Alai ndang boi ala rohanta i saluhutna, saluhutna i nunga adong pangatur ni Tuhanta di ganup panggulmiton ni ngolunta. Molo tung pe parjolo borhat ina na tahaholongi on, ikhlas ma rohanta paborhathon. Tangiang ma tagogo tu Tuhanta, asa anggiat diain Tuhanta sogot haduan angkang on tu tangan siamunna, asa gabe parjambar ibana di harajaon ni Tuhanta i. Songon i ma nang abang ate. Sai tongtong ma margogo abang, angka na ponjot na di rohami, tu Tuhanta ma alualuhon. Asa Tuhan na mangalehon gogo, tarlumobi ma apulapulna na sumurung i tu abang ate. Sai ganjang ma umurmu, asa sahat ho, sahat tu na saur matua. Songon i do nang buat anak-anak semua ya, di pomparan ni pariban nami on. Kita ikhlaskan kepergian mama kita. Kita panjatkan doa ke Tuhan supaya mama kita diterima di sisinya. Kalian semua anak-anak, ya, tetaplah bersatu ya. Kembali pada diri kalian semuanya tentang bapak kita ini. Kalianlah yang menjadi, yang bisa memberikan semangat dan menghibur bapak kita ini. Kenapa saya bilang seperti itu? Ya, karena separuh nyawa daripada bapak kita ini sudah pergi menghadap Tuhan. Jadi, kembali pada anak-anak semua ya, tetap bersatu, saling merangkul, dan bersatu dalam doa. Jadi, tarsongon i ma saotik hata na boi hupasahat hami di partingkian on, Tuhan ma na pasingkophon di saluhutna angka tangiangta. I ma hatanta sian boru ate. Jadi, tarsongon i ma saotik hata sian hami boru, pasahat hami muse tu hamu hulahula nami. Sidok boti hamu. Mauliate ma di hamu boru nami. Boha di hamu ina? Sahalak mewakili. Mantap, mantap, mantap. Mauliate do tongtong pasahatonta tongtong di asi dohot holong ni rohana do tongtong na pamungka hita di bagasan tingki on. Parjolo tu eda nami ma dison. Selamat jalan ma ate eda. Tenanglah bersama Bapa di surga. Jadi songon i nang tu Amang Bao dison. Berduka cita ate Amang Bao. Kuat, yang sabar. Tong ma pasahat sude na hinaoson ni rohami tu Tuhanta pardenggan basa i. Ibana do pangapul na sumurung, Ibana do panolong di hita. Manang songon dia pe hita, holan Tuhanta i do na mamboto kehidupanta. Jadi tongtong ma sabar ma amangboru ate. Tong gorahon tu Amanta pardenggan basa i, asa tongtong dilehon do penghiburan ate amangboru ate. Suang songon i do nang tu anak-anak, bere kami semua yang ada di sini. Taikhlashon ma si mama ate, sudah pergi dari tengah keluarga kita. Dan ke depannya menjadi penghibur buat si bapak. Jangan biarkan si bapak melamun. Kalian adalah semangatnya, hidupnya untuk ke depannya, karena si mama udah pergi. Jadi, untuk keluarga semua, turut berduka cita, Tuhan Yesus selalu memberkati. Mauliate ma di hamuna paniaran. Open saat ma di hita na mardongan tubu. Mauliate, dipasahat hamu hita na mewakili hita PMSD wilayah Bandung Cimahi Majalaya. Pertama-tama puji syukur kita ucapkan kepada Tuhan kita, Tuhan Yesus yang sangat baik dan hebat. Jadi tadi kita mulai dari rapat acara pangarapoton sudah selesai sampai memasukkan, biar ngerti bahasa Indonesia aja ya, memasukkan ke rumah-rumah, katanya, maksudnya untuk peti mati itu. Jadi kami dari pihak tulang Siahaan sudah menyaksikan itu dan hasilnya bagus sekali. Jadi memang kalau kita manusia, melalui kematian itulah kita bisa ketemu Tuhan Yesus. Jadi saat ini, mama yang tercinta, ito kami sudah bersama Tuhan Yesus. Tetapi selaku manusia biasa, kalau kita ditinggalkan, apalagi seorang ibu atau bapak, tidak luput dari kesedihan. Tetapi jangan larut dalam kesedihan. Kalau istilahnya, apa ya, kita ikhlaskan saja. Kita yang merencanakan, tapi rencana Tuhan yang jadi. Sekali lagi, mama sudah senang di surga. Kalian keluarga, terutama tulang nami te, turut berduka cita ma sian hami sian Narong, Bandung, Cimahi Padalarang na humaliang. Na tung pe songon on hami, tung las ma roha ni laengku, na gabe di bagasan parhabot ni roha. Jadi adong dope tingki na haduan rohami mandulu hamu tu jabu, tu bagasmu, laho mangalehon hata togar-togar manang hata apol-apol. Jadi songon acara sogot, sai dipatiur Tuhanta ma sogot acara, i ma na laho tu inganan parsatongkinan di Sentiong. Kita minta kepada Tuhan besok diberikan cuaca yang bagus, dilancarkan semua dari rumah duka sampai ke rumah terakhir di makam Sentiong. Jadi sahali nai dohonon nami, mauliate godang ma di hita saluhutna. Tuhan berkati semua, khususnya keluarga, lae dan anak-anak semua. Mauliate. Mauliate. Dison ma hata. Balga situtu holong ni Tuhanta i di hita na marhulahula boru, na martulang, na marbere. Tangkas do huparrohahon hami, mulai sian na bodari sahat tu na bagasan ombas on, diungkap Tuhan roha dohot pingkiran ni angka na mangkaholongi hita. Alani lae dohot di angka bere nami saluhutna, parsosongon na nidok ni boru nami nangkin. Aha pe na masa dipasahat Tuhan i tu hita jolma na tinompana, mau nggak mau, ingkon sanggup do hita mandok hata mauliate, mengucap syukur. Alana dipamasa Tuhan i pe angka na masa i tu hita, memang godang na so boi tarjalo hita. Tarlumobi ma na disirang ni hamatean. Tangkas do huboto hami lae dohot hamu iboto nami. Ia nang tu dia pe hamu mardalan, sada do hamu hu dolok, sada hu toruan. Ia na ro pe tu ulaon, tong do sada. Ro pe tu arisan, tong sada. Jadi di bagasan i, hupangkalahon hami do bagas songon dia ponca ni rohamu lae. Alai masa ma angka na masa i, ndada simanuk-manuk inna sibontar do ra, ndada boi sitolu turpuk, siahut lomo ni roha hita jolma na mangolu on. Pos do rohangku di laengku. Ingkon lam tubu ho mangido hagogoon dohot pangurupion tu Tuhanta i. Asa anggiat di pudian ni iboto nami on, ingkon lam sehat lae. Asa marhite i taruli ganjang ni umur. Di bagasan haporseaon na mangolu ho lae, di pudian ni iboto nami on, godang dope pasahaton ni Tuhan i angka silas ni roha, godang angka dalan ni Tuhan i. pasahaton angka silang roha tu hita. Jala i pos do rohanami, unang gabe gale, unang gabe patungkihu, unang gabe lilu nang haporseaon. Tongtong tiop silang ni Tuhan i. I ma pangidoannami, lae ate. Jadi untuk bere kami semua, untuk saat ini kita berduka ya. Biarlah rencana Tuhan yang terjadi di tengah-tengah keluarga kita. Dan sebaliknya, kita serahkan lagi kejadian ini kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Biar Dia yang berkarya, biar Dia yang ikut campur. Di dalam saat ini kita menerima duka, kita harus dalam iman kepercayaan, ke depannya kita akan menerima berkat-berkat Tuhan, jadi sukacita di tengah keluarga masing-masing, bere kami. Untuk besok masih ada acara kita, adat sarimatua, dan perlu kesehatan yang prima. Di dalam itu, dijagalah kesehatan. Dicoba istirahat untuk malam ini, biar besok bisa kita hantarkan mama ini ke peristirahatan terakhir di dalam pemberkatan Tuhan, di dalam kesehatan yang prima ya. Ate laengku ate. Jadi tarlumobi ma di hamu raja ni amangborunami saluhutna. Hupaihut hami di holongmuna i na mardongan tubu i. Hupaihut hami angka pambahenanmuna na uli na denggan i. Tangkas do i tor diadu hamu do saluhutna. Boha ma sasingkop, boha ma saboi sangap di parborhat ni ibotonami on, inanami on, i do borhat. Mula na bodari hita mangkatahatai. Olo, tulang. Mauliate di Tuhanta. Dipargogoi Tuhan do hita, diparbisuhi, boi mardalan ulaonta i. Mulai jam 3 tamulai nangkin, di na mangain boru, sahat muse na pasahathon batu ni sulang, sahat tu na martumbu raja, sahat tu bagasan ombas on. Boi tongtong hita di bagasan marhahipason. Di bagasan i tutu hata mauliate ma na boi dohononnami, raja ni amangboru, di hamu saluhutna, nang songon i ma angka boru beremuna. Gabe, tulang. Tarlumobi tu marsogot, adong dope ulahononta apala ulaon na mansai balga, ulaon sarimatua. Tangiang marsitangiangan ma hita. Gabe, tulang. Asa mangasi Tuhanta i, adong hata ni situatua na mandok: Asa tambak ni Simalungun umbahen parsobanan ni Simaroma, Simamora. Hatop ma tutu sahat tu sian hita angka na lungun i. Ro ma antong angka silas ni roha. Tu ari marsogot, tu partangkot-tangkot ni mataniari, ro dope hami raja ni amangboru, mamboan angka silua, mamboan angka hata na uli, hata na denggan, hata togar-togar, tarlumobi di angka tangiang na ganjang. Di na mardomu sirang pe hita tutu sian rumah duka on, tu angka tonga ni bagasta ganup marsada-sada. Marsitangiangan hita tongtong. Tuhan na manjalo hata, ditaruhon hita sahat tu tonga ni bagasta be di bagasan marhahipason, ndang hurang manang aha. Nang songon i keluarga dapotta di bagasan las ni roha. Dapot tingkina tu ari marsogot tutu naung tabuhul partingkian i. Jam 10 ma ulaonta on. Hamu raja ni amangborunami manomu-nomu hami, hulahulamu Raja Sihandok, tulang. Gabe, tulang. Tuhan ma na mampargogoi hita. Asa boi mardalan ulaonta tu ari marsogot, sian mamulai sahat tu na mangujungi pasahathon ibotonami tu na parsatongkinan i di bagasan pandonganan ni Tuhan i. Ala ni tutu amangboru, di bagasan ombas on tutu Tuhan ma na memberkati hita saluhutna. Songon i ma jo pandohan sian hami, apala di bagasan portibi na lambok on. Pinasahat ma tu protokol i. Mauliate, tulang. Jadi songon i ma di hamu amangborunami, balintang ma na pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna gabe dibereng hami do hamu satahi saluhutna di hamuna dongan tubu ni bere nami on. Harbangan ma dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Hata togar-togar, hata na uli, hata na gabe naung dipasahat nami, tarlobi tu pomparan ni bere nami dison. Ampu hamu ma martonga ni jabu. Partingkian on dipasahat hami ma Tuhan. Mauliate, tulang. Jadi mauliate godang ma tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana na mangalehon tingki na lehet on tu hita. Tung pe di bagasan huhut ni roha hita. Tarlumobi ma di hamu saluhutna, horong ni hulahula nami, tulang nami saluhutna. Huilala hami do tulang, holong ni rohamuna i. Mulai na riang hita tutu, di na mangain boru raja i, i ma parumaen nami gabe boru ni raja i, boru Siahaan. Tung mansai uli jala denggan paniraionmuna di ulaonta. Sahat muse tu na mambaen adat, i ma sulang-sulang pahompu. Tung mansai denggan ditoroi hamu, sahat muse hita tu na martonggo raja. I nama ulina, i nama dengganna panarionmuna, ditiroi hamu sude. Aha na ponjot ni roha nami, na gompang di pusu-pusu nami. Tung mansai singkop mardalan nangkining ulaonta i, i sude ala ni panirionmuna di hami, tulang nami, hulahula nami saluhutna. Tarlumobi ma di bodari on, i ma ina nami na huhaholongi hami on, di na tapamasu ina nami tu ingananna na so pinungka ni tanganna i. Tung mansai denggan ditoroi hamu tulang dohot hamu saluhutna hulahula nami, tung uli mardalan. Tarlumobi ma di angka tangiang dohot angka hata togar-togar naung pinasahatmuna tu hami. Sai anggiat ma tutu tulang, marpanangi ma Amanta Debata ditolophon di sude angka hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna i. Holan hata mauliate do tulang, hulahula nami, saluhutna ma hamu na mandok hami, horong hulahula nami. Na boi pasahaton nami tu hamu saluhutna. Asi ma roha ni Tuhan, ditambai ma di hamu ganjang ni umur dohot angka hahipason. Ala uli mansai denggan nangkining ulaonta i mardalan mulai sian awal sahat tu borngin on. Jadi pos do roha nami di hamu tulang, tangiang nami sai anggiat ma tutu annon di na mardomu sirang hita sian bagas inganan on. Dijoloani Tuhanta ma tutu hamu di pardalanan sahat tu bagasta ganup marsada-sada di bagasan hahipason dohot las ni roha, pajumpang dohot angka keluarga sude. Suang songon i ma tulang dohot di hamu saluhutna horong ni hulahula nami. Taringot ulaonta marsogot, pos do roha nami tulang. Na tongtong tiroanmuna hami, lehononmuna angka hata poda dohot tangiang. Asa anggiat tung uli jala denggan mardalan ulaonta dari marsogot. Di ginjang ni saluhutna tulang, holan hata mauliate do na hupasahat hami tu hamu. Tuhanta ma na pasauthon hata na uli hata na denggan na pinasahatmuna i tu hami. Suang songon i ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Tuhanta ma na mambalos angka na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami. Asa dohonon ma songon na tua-tua. Balatuk ma inna dalan tu huta, harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan, hata pasu dohot hata tangiang na pinasahatmuna tu hami, huampu hami ma i hot martonga ni jabu. Mauliate tulang, pasahat hami tu hamu muse partingkian on. Mauliate ma. Ala na sidung ulaonta, i ma na pamompohon iboto nami, namboru nami, pada tingki on. Sai tung singkop saluhutna hita tutu di bagasan tangiang. Andorang so martangiang hita, marende ma hita sian Buku Ende 279. Pasahat ma sudena. Pasahat ma sudena na hinaholsohonmi tu Debata Jahowa pardenggan basa i. nian, ale amanami. Ale amanami di banua ginjang, sai diparbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni rohamu di banua tonga songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng.